Ka jeuet, silakan bak droeneuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, nyoe tatamong ju lagèe, apa nan judul ada, petisi bela nyang beutôi, ya. Ya. Nanggroe nyoe hana mungkin mampu tapeumeurdeka meunyoe droe geutanyoe gohlom meurdeka. Ya. Nyan hana payah meurumpok, Teungku. Ya, beutôi. Meunyoe na lam musoh lam tuboh droe geutanyoe maséng-maséng, han ék talawan lom. Kiban takeuneuk meurdeka nanggroe? Ya. Peucit lawan lé musoh nyang na lam tuboh, toh musoh lam tuboh, nafsu, iblih, syaitan nyang na lam tuboh droe maséng-maséng tu lawan ilèe. Meunyoe nyan ka mampu talawan, insya Allah nanggroe meurdeka keudroe. Karena sejarah Aceh lagèe nyan jih. Karena watèe Sultan Iskandar Muda kiban nanggroe. Ya, beutôi. Nyoe kiban tacinta keu nanggroe, meutuboh droe jih hana lom cinta. Ya. Maka oleh pendapat lôn bèk na saling salah pendapat. Meunan cit bagi syedara tanyoe nyang ka silap babah, nyang ka silap lidah. Padahai jih nyan lagèe bunoe dek ka meunang bikin meugeulatak jih ban galak-galak adoh na tinggai nyang u likot. Nyoe taharap bak syedara tanyoe nyang ka meuteumé nyan bèk lé teubiet haba nyang kon-kon. Beuteubiet haba beumeusaboh tanyoe, beucroh tanyoe. Bèk na ba fitnah nyoe, bèk ba pedih, kiban cara Aceh nyoe tapeumaju, kiban cara Aceh nyoe tapeugöt. Ma kunci nyoe bak lôn, peumeurdeka droe keudroe dilèe. Nyoe droe gohlom meurdeka, hana peucuba-cuba peumeurdeka nanggroe, hana meurdeka tu. Cuma nyan mantong di pendapat sementara. Luar biasa, Teungku Yusuf. Di peumeurdeka droe lé, peumeurdeka dari syirik dengki, ya. Meunyoe ka 5 juta ureueng gadôh nyan, baru meurdeka keudroe. Keunoe Yusuf. Ya. Ha, jroh. Nyoe tajuk ilèe keu bansa seutia kawai kami. Lanjut. Kan, terima kasih, ya. Jadi, sesuai dengan tema, yaitu bela nyang beutôi, Teungku. Ha, Teungku, ya, soe nyang peugah bunoe. Jadi, ilôn ingin membahas lhèe boh penjelasan lôn. Menanggapi, ya, menanggapi lhèe boh penjelasan bunoe, nyang galak lôn berdiskusi lagèe nyoe, kan, karena menanggapi masalah. Nyang pertama, ata Yusuf peugah bunoe, tapeumerdeka droe dilèe, kemudian tapeumerdeka nanggroe. Nyan pih lôn tanggapi. Galak aku, galak aku, keu galak aku hamba. Nyang kedua, masalah empat na komentar, berarti Amir Kopassus, perdamaian MoU hanya GAM sagai dengan RI. Ya, nyang kedua. Jadi, lôn tanggapi lé nyang phôn lé beuh. Masalah peumerdeka droe. Peumerdeka droe yaitu jasmani, ya, dan rohani, ya. Masalah peumerdeka droe nyan soal rohani, ya. Masalah peumerdeka nanggroe nyan soal jasmani dan rohani dan jasmani nyan hanjeuet dipisahkan. Namun hakikat dan syariat nyan tidak boleh dipisahkan. Mengenai masalah nanggroe, peumerdeka nanggroe, peumerdeka bangsa, nyan adalah hak kewajiban jasmani, badan, tuboh. Nyan hanjeuet terpisahkan. Ka terjaweueb saboh. Oleh nyan lôn jaweueb lom peukara GAM. Ha, GAM, ka bèk lé. Peukara bunoe na komentar bahwa perjanjian MoU Helsinki cuma antara GAM dengan RI. Ha, GAM nyoe kon sidroe, kon dua droe, kon Malik Mahmud, kon Madakin Manaf GAM. Ha, nyan awak peureulôh GAM, kon GAM. GAM nyoe adalah bansa Aceh nyang geupeurjuang mati-matian demi geupeumerdeka nanggroe, bertujuan gobnyan untuk peumerdeka nanggroe, peumerdeka agama, peumerdeka bansa. Nyan GAM. Kon Malik Mahmud, ureueng nyoe nyang na geuturi GAM keu Malik Mahmud. Hana geuteupeue nyan Malik Mahmud awak reuloh GAM, awak poh GAM. Geupike awaknyan, nyan ureueng peujuang nyan awak gobnyan. Nyan pahlawan bagi awak gobnyan. Nyan bagi lôn nyan kon pahlawan, nyan pengkhianat peunyakit. Nyoe lakèe meu'ah geupeugah, mangat jeulaih. Ha? Meunyoe bila peureulèe ék, hana geuteupeue dumna reuloh GAM uroe nyoe. Padum na GAM seluruh Aceh uroe nyoe meusaboh tan na yum lé uroe nyoe, ho ka harga diri GAM. Gara-gara awaknyan. Inoe jak peugah teuk nyan awak peujuang, awak GAM, awaknyan, nyan awak buta huruf. Nyan keu kheun. Sabab uroe nyoe GAM 18 ribèe droe tapeugah seluruh Aceh. Watèe saat perdamaian MoU Helsinki nyang na diakui GAM dalam MoU Helsinki nyan 3 ribèe droe, 15 ribèe droe teuk ho. Untuk jeuet koh beudé 840 krek. Ha? Jadi, 15 ribèe droe teuk ka gadôh GAM hana mo. Setelah MoU Helsinki, setelah teken perdamaian uroe nyoe nyang realita di lapangan uroe nyoe, nyang toh GAM lom nyang tem-tem lieh leubo jih nyan dikira GAM. Nyang laén ho ka jiba GAM, teuma na reuloh GAM ataupun hana. Soe nyang peureulôh GAM? Nyoe memang nasi ono mantong beuh kuat je kupi lé ni. Agak dengan karap macam tu lé beujeulaih lom kan. Lôn kupok-pok jaroe nyan tanda super elegan, super tamah macam tu nama. Nah, watèe gak bak jimoh that lôn tu. Entang ka kupah watèe. Nyan, asai jih teungoh menarik tadeungoe jeuet jih. Nyan nyang penjelasan. Semoga ureueng dipahami. Jadi, beupahami, bèk geupike nyan awak nyan, nyan pahlawan bagi ureueng nyan, pahlawan. GAM nyoe, GAM nyang geubeuntuk di Wali adalah organisasi GAM Gerakan Aceh Merdeka nyang meupeubibeuh nanggroe, meupeubibeuh agama, meupeubibeuh bansa. Perjuangan GAM adalah jihad. Pele bansa Aceh nyoe keuneuk peuék si Amir Kopassus lé. Kok that teuga bak itu mulai. Lôn bri penjelasan ni. Saya keuneuk peuék jih lé, beupah lé saboh. Keunoe. Ju. Nyang teuh GAM nyang geuturi GAM. Teuh GAM. Ha, jijaweueb pat GAM nyang 18.000 droe nyan ho ka tinggai. Ha, okey. Ho ka GAM. Uroe nyoe ho ka GAM, ho ka nama baik GAM, ho ka organisasi GAM. Pakon GAM bubar? Pakon GAM direintegrasikan ke dalam masyarakat? Pakon GAM uroe nyoe ka, uroe jih GAM hana KTP GAM. Pakon uroe nyoe GAM ka na KTP, ka berstatus dalam Negara Kesatuan Republik Indonesia? Peugah ada alasan nyoe keu politik. Peue politik geutanyoe, geutanyoe ka dalam guni tentang politik. Nyoe, jipeujeulaih ya. Okey, nyoe tajuk lé Ketua Amir Kopassus lé. Iro peue nyang jeuet neupeujelasan nyang neuteumuléh-teumuléh yum-yum peue, ci sampaikan sinoe. Ketua Amir Kopassus. Oh, Amir Kopassus. Hai pun neujelaskan, neujelas jawab droe nilai ada tapeugah ka hana beutôi cit. Sabab watèe lheueh damé beureuji di ureueng Aceh hana geupeumeunang PA lom 85%. PA barô sigoe iduek. PA barô sigoe iduek, iduek Malik Mahmud, iduek Zaini Abdullah deungon Mualem. Mualem gohlom duek ulèe meusigoe pih nyang teunak di awak droe nyoe Mualem tok. Meudeh teunak lah ureueng nyang ka duek lam gubernur uroe nyoe lé padum boh treb ka geuduek, tapi sapeue hana jeuet geupeujalan. Maka jih watèe lôn peugah ilôn watèe janji antara dua belah pihak geuh deungon MI, nyang keuh GAM deungon RI, nyang diakui oleh Jakarta GAM, maka jipeulahé saboh Partai Aceh. Watèe saat nyan gohlom lahé Partai Aceh, baru jipeulahé independen. Karena independen nyan hana jipeujalan undang-undang, karena peue jeuet gohlom jimeujanji ngon independen nyan. Jimeujanji ngon GAM di Helsinki. Maka jih uroe nyoe PA nyoe harôh tapeumeunang lé. Soe gubernur Aceh uroe nyoe? Maka jih uroe nyoe ineuk poh Mualem, ineuk poh bak bansa droe keudroe uroe nyoe. Karena peue jeuet? Taktik perjuangan politik awak Jakarta meunan jipeugöt. Karena pura-pura jaga Mualem supaya bansa Aceh nyang beungéh keu Mualem mandum. Nyang meunan cara politik. Karena uroe nyoe awaknyan han ék muprang ngon awak Aceh. Maka jih uroe nyoe prang politik. Nyoe pasti talu awak Aceh meunyoe prang politik. Karena ureueng Aceh galak keu péng. Maka jih uroe nyoe tapeulahé Belanda-Belanda dalam politik, prang politik uroe nyoe. Maka jih talu awak-awak GAM uroe nyoe. Tayue peumeuleue sabe keudroe uroe nyoe. Nyang jeuet takuasai. Maka jih awaknyan jipeugah, "GAM jangan ada lagi di Aceh. Kalau masih ada GAM di Aceh, kami tidak bisa kuasai. Tapi kalau masih tidak ada GAM lagi, nyan Muzakir Manaf lam paya geusipak." Nyoe GAM hana iduek lé lam parlemen uroe nyoe. Mandum gob. Nyoe keuh nyoe jipeugadôh undang-undang oleh awaknyan supaya nyan anco. Maka jih 20 thon nyoe, tingkat 2020 nyoe hai dikuasai parlemen oleh GAM, nyang ka jih dikuasai oleh Jakarta mandum. Nyoe tujuan awaknyan, maka jih ipupok GAM-GAM uroe nyoe, ipupok ureueng-ureueng galak meuharab keu péng uroe nyoe mandum. Maka jih Mualem uroe nyoe han jeuet geupeujuang uroe nyoe, ureueng ka lheueh geujanji antara dua belah pihak, han jeuet peugah sapeue ilée gobnyan. Maka jih geuduek lam MKRI mantong uroe nyoe, maka jih geuprang ngon RI uroe nyoe. Nyoe keuh nyoe prang politik Mualem uroe nyoe ngon RI. Maka jih han jeuet geupeugah haba sapeue nyan. Maka jih han soe bantu uroe nyoe, teutap ureueng Aceh nyang panco bansa Aceh. Aci kheun keu Jakarta uroe nyoe beuhe, bèk gadoh kheun keu Mualem sabe. Aci kheun uroe nyoe, meunyoe hebat awak kah, aci kheun Jakarta sigoe. Ijanji dua belah pihak uroe nyoe. Bèk ka teunak dua belah pihak, ka teunak dua belah pihak ka jeuet. Okey, kasih. Ikei hana kuakui lom, meunyoe ka jeuet teunak dua belah pihak, baru hayeue awak kah. Untuk tamah lom, untuk tamah lom. Okey. Ya. Jadi, sigohlom ureueng nyoe tunyok jaroe jaweueb, lôn bi saboh analogi dalam penjelasan Teungku Amir peugah, beutôi GAM berdamai GAM dengan RI. GAM nyan berarti nyan tanggung jaweueb Malik Mahmud sebagai petinggi dan Muzakir Manaf sebagai panglima. GAM. Okey. Nyang di bawah jih berarti le that tentara-tentara mantong. Jadi uroe nyoe ka 18 thon, pat na tapeunah tadeungoe peurintah daripada Malik Mahmud dan Muzakir Manaf, bèk tapeugah jiôh that bendera untuk diyue kibarkan nyoe. Nyoe gohlom na. Nyang saboh. Nyang keudua, pat taeu perubahan di saat Muzakir Manaf ngon Doktor Johnny duek selama saboh periode. Malah pipa nyang di Lhokseumawe nyan disak lam tanoh keudéh u Rio Medan dikirim. Nyan mandum ateueh dicok pi lé awaknyan. Nyan dua boh hai lé. Jadi uroe nyoe, ka seb Teungku Amir Kopassus nyan deungon Doktor Johnny sebagai peutinggi GAM dan Muzakir Manaf sebagai panglima GAM, nyan ka saboh, ka seupasang nyan. Nyan hana alasan untuk hana saboh penegasan dan penguatan terhadap penyelesaian masalah Aceh. Nyan lôn jaweueb ilée sigohlom, mungkin bansa seutia peue na tamah baru untuk, karena nyan ka lôn peuék na droeneuh, ci bi penjelasan peue neupeugah bah. Lanjut bansa seutia. Trok miet droe lé Amir Kopassus untuk jaweueb droeneuh lom. Jadi, ya, meunyoe masalah nyoe perang politik bahwa awak nyoe harus disingkirkan, kiban cara disingkirkan Mualem, ban, ya. Uroe nyoe bukti jih, ya, awaknyan nyang dalam lungkiek geutiek NKRI, ya, awaknyan nyang seumah NKRI, ya, sampai peue nyang dipeugah lé awaknyan harus dipatuhi. Uroe nyoe, undang-undang dalam UU PA nyan le that nyang ka diubah. Ha, dah peugah, ha. Uroe kon, keputusan masalah di Aceh itu keputusan daripada DPR di Aceh, nyan kheun Jusuf Kalla. Tapi ternyata uroe nyoe ka na pertimbangan, pertimbangan lom keudéh u pusat. Ha, nyan pih disetujui cit oleh partai nyan, partai penguasa di Aceh. Jadi dalam MoU Helsinki, kan, dalam MoU Helsinki, jeuet lop buku MoU Teungku, kan, hinan putra meutuléh hinan, komitmen MoU Helsinki nyan, self government nyan, ata perjanjian thon 1945 nyan. Kon perjanjian konsep ideologi Aceh Merdeka nyan. Konsep ideologi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Cuma di dalam MoU nyan sagai, hinan komitmen sagai, GAM menyerah, GAM sagai dibubarkan, hinan GAM sagai, berarti hana lé perang damai, kan? Ya. GAM sagai ka damai ka hana lé. Tapi meunyoe poin-poin dalam MoU nyan, ci poin atra jameun, atra masa Daud Beureueh. Ha, masa Daud Beureueh uroe jih, ha, ka lheueh na komitmen dengan Soekarno bahwa Aceh dibi hak istimewa. Di Aceh boleh menjadi syariat Islam dan dikelola keudroe hai Abang Daud, dikheun lé Soekarno. Ha, setelah hana dibi, maka terjadilah pemberontakan masa di ITI. Bangsa Setia, Bangsa Setia, nyoe kai plueng, kai plueng. Nyoe nyang dari haba Teungku Amir Kopassus bahwa Muzakir Manaf gohlom pernah jeuet keu gubernur, maka PA pun uroe nyoe nyang seharusnya tapeumeunang baru Aceh nyoe bisa selesai masalah MoU. Nyan keunan nyang bahas. Okey. Jadi masalah PA, masalah Muzakir Manaf hana pernah geuduek keu gubernur. Harapan bansa Aceh watée nyan, kan, lôn sendiri watée nyan, watée duek Irwandi, han jeuet peuék masalah bendera bintang buleuen, hana itakeng jih. Ka oke, hana jeuet peuék, sabai jih, Irwandi nyoe di bawah that meunyoe di dalam GAM, tapeugah dalam komplot GAM nyan memang di bawah that. Jadi pengharapan yang paling rayeuk Doktor Denny nyan adalah deklarator GAM. Ha, kan? Doktor GAM, ureuëng nyang paleng geupeurcaya di wali. Harapan bansa Aceh watée gobnyan duek lah nyang bendera bintang buleuen akan berkibar. Pulang geuduek deungon panglima GAM Muzakir Manaf. Ternyata hana cit. Ha, hana cit. Bahkan gobnyan saban cit pasoe lé Dokeng Bulut. Berarti hana lé harapan ureuëng nyoe, hana lé harapan meunyoe untuk ipeuék bendera bintang buleuen, ureuëng nyoe hana lé. Dum nek GAM hai, nyoe Doktor Denny nyan nek GAM nyang keu GAM lé. Nek GAM nyang tapeugah. Han jeuet geupeuék pulau awak laén. Peue jak peugah nyan? Ikei nan lé mantong peugah. Ah, jeuet. Nyoe lôn peugah lôn beuti lôn. Lôn peugah lôn beuti. Jadi meunoe ceurita jih. Saat Mualem geuduek ngon Zaini Abdullah watée nyan, na pernah geukata-katakan bak Zaini Abdullah Mualem, geuyue teken ureuëng syariat Islam deungon bendera bintang buleuen. Han geutem. Maka jih watée saat kamoe duek idéh dalam parlemen ureuëng nyan ramé, geukheun di Mualem, "Hai kah Zaini Abdullah, hai kah Muzakir Asé, hai, masalah bendera ka selesaikan yue dah." Han geujeuet kheun di Zaini Abdullah, peujeuet gobnyan, karena gobnyan Wahabi. Pane geujak kheun. Maka jih kupeugah uroe nyoe seulama lheueh watée ék nyang keudua watée saat nyan. Kai plueng Wahabi lom. Jadi meunoe Teungku Amir, nyan peutinggi GAM. Pane jih na peugah Wahabi. Beudeungoe lé lôn peugah, deungoe lôn peugah. Jadi watée saat lôn jak ilôn bak pertahanan, Menteri Pertahanan GAM, Ahmad Abdul Zaman. Zaman Apa Karya. Lôn jak awak lôn 30 lôn lan lôn tanyong bak nyan. Apa Karya? Uroe nyoe lôn neutanyong peunutoh bak droe mandum droe sebagai Menteri Pertahanan nyang tinggai di Helsinki. Lôn neutanyong meunyoe hana beutôi neujaweueb uroe nyoe kamoe neubeurangkat ho laén laju. Geukheun lé gobnyan. Uroe nyoe bila kah uroe nyoe ka neu MoU nyan mantong sampai kiamat donya mantong MoU nyan menteri peugah beuh. Ha, menteri. Kawoe gampông ka peusapat ngon ilée. Maka jih uroe nyoe Jakarta nyang paling takuti adalah Muzakir Manaf sidroe teuk. Muzakir Malik Mahmud hana yo Jakarta nyan. Hai, nyang peureulée peugah watée Doktor Jenny ngon Muzakir Manaf pakon hana diselesaikan bendera geuyue kibarkan nyan jaweueb bék jak jok ho laén. Pakon hana. Jeuet, jeuet. Jadi saat dijanji watée saat idéh Helsinki deungon awak nyan ngon GAM meujanji. Maka jih jipeugah, nyoe kah ka kupeudamé. Lheueh kupeudamé kah meunyoe gohlom seuleusoe masalah nyoe partai nyoe nyang ka lheueh kubi, hai ka peuselesaikan, hai ka peubunoe dalam parlemen. Hana ka dok jaweueb droe, meucau-cau, puteueng deh. Hana jalan nyan. Tatanyong kipakon watée Doktor Jenny ngon Muzakir Manaf hana ék dipeuék bendera dan hana dipeurintahkan, sedangkan nyan peutinggi GAM, ureuëng didikan wali dan nyan panglima nyang na lam perjuangan. Pakon han ék selesaikan? Bék wét-wét laén. Bék tayah keuneuk peuék dalam keudua nyang watée masa ngon peutinggi GAM mantong han ék selesai. Apalagi ék teungoh laén hana tusoe ék. Nyan nyang peureulée jaweueb. Lanjut nyoe soe nyang ya tu. Rak Teungku Rahmat. Ya. Jadi lôn jaweueb tentang pertanyaan Syeki tanyoe lam geupeugah, watée Doktor Denny ngon Mualem han ék yue peuék bendera. Jadi yue peuék jih kon ngon babah yue peuék, pasti yue peuék jih ngon regulasi, ngon aturan kan. Jadi thon 2013, kanun Aceh nyan ka lheueh dikanunkan. Cuma itu kon peureulée negosiasi ngon pusat. Nyang keu maka jih, supaya itu kon politik nyoe harus tacapai berlebih lama. Jadi nilai tawar nyoe leubeh treb ngon pemerintah pusat. Karena jinoe kon lé na hak dalam politik, pemerintah pusat na hak politik kan. Jadi lam hal nyoe hana jak bi sembarangan ju. Adak geutanyoe duek di pusat kan hana tak bi cit. Nyoe taposisikan tanyoe awak nyan. Jadi tapreh lé dang ék tamenangkan. Nyang lôn pikir meunan Syeki. Ya, ya, teuma tanggapan lôn bacut tu meunan Syeki. Meunan bacut tu Syeki. Tanggapan lôn tentang neupeugah bunoe ureuëng nyan pakon hana geupeurintah untuk peuék bendera. Jadi peurintah jih memang tanyoe nyang nama jih demokrasi, geutanyoe harus tamenangkan secara politik ilée. Ha, óh lheueh tamenangkan secara politik, baru tapeurintahkan melalui regulasi. Ha, meunan jih cara peurintah jih. Teuma uroe nyoe kon na geupeurintah di uroe nyan. Hai bansa Aceh, geutanyoe lheueh prang ka lheueh tapeugét apa, partai Aceh. Ka lheueh tapeugét saboh partai, saboh alat untuk tacok politik rot nan. Kon na sabe keusurukan peumeunang partai Aceh. Ha, neupiké nyan bagian daripada seruan daripada ureuëng nyan. Kira lagée nyan. Ya, terima kasih. Teungku Rahmat. Nyan kan tapeugah haba bak awak ureuëng bangai. Jih deungoe nyan. Meunyoe tanyoe nyang ka tateupeue persoalan, nyan kon hanjeuet-hanjeuet tadeungoe haba-haba meunan jih. Di sinan gohlom na debatan di dalam parlemen yang menolak dari partai lain atau dari, peue kheun, peue kheun dari partai lain untuk menolak bék berkibarkan bendera. Di sinan hana. Di sinan tinggai keberanian gubernur dan wakil gubernur untuk menyuruhkan kepada bangsa dan untuk gubernur mengibarkan langsung. Karena sinan hana penolakan inan. Ha, hana meuseji payah peuet suara nyang tu kan. Jadi, mencari suara toh nyang jeuet kibar, toh nyang jeuet kibar. Nyan hana. Jadi uroe nyoe memang kita hana keberanian. Karena ka lalée dengan jabatan dan peutheun jabatan dan péng inan. Nyan nyang ka-ka. Maka oleh sebab nyan, ukeue tamita gubernur nyang beuhe, nyang carông. Dan Doktor Jenny kan hana kemampuan ureuëng ka tuha. Meunan cit di Muzakir Manaf hana keberanian, lalée bak péng, lalée bak peugöt-peugöt proyek inan. Jadi nyoe harôh tapeugah nyang beutôi. Meunyoe ukeue, bék lé lagée nyan. Bék lé lagée nyan. Sidroe gubernur hana jeuet keu peumimpin. Peumimpin menyelesaikan masalah Aceh. Beubeuhe lagée leubeh lam prang beubeuhe. Nyan baru geutanyoe akan berhasil Aceh ukeue. Jadi meunan lôn jaweueb Teungku Muhammad. Lanjut Teungku Yusur, peue nyang keuneuk peugah haba lom Yusur, baru tajok nyang laén. Oke, jok keu nyang laén laju, Teungku Munawir. Lanjut. Lanjut, Teungku Munawir. Halo. Lanjut, Teungku Yusuf. Halo. Nyoe, nyoe, peugah haba aju. Meunoe jih. Nyoe ada jih, na droen Syeki sebagai ureueng tuha, dan inan ureueng tuha laén, ada jih beukiban cara ureueng tanyoe nyoe beujroh beugét beumeusaboh, bèk lé paki-paki leubeh droe. Bèk lé peubuet-peubuet leubeh droe. Nyoe nyang talawan Jakarta, nyoe sabe droe ka tamukok. Ha, teureutô Aceh nyoe, nyoe lagèe nyan. Peue cit tameugét, tameudroe sebagai ureueng tuha nyang kamoe tabek, neukiban cara beumeusaboh beujroh. Bèk na peubuet-peubuet. Sabe-sabe droe nyoe. Nyoe neuusahakan lé droen. Baik kah peue Muzakiman, na peue, na peue, nyan peue nan, Abu Khalda, peue nyan, pokok beumeusaboh nyoe. Talawan Jakarta nyan. Lagèe nyan jih. Nyoe meunyoe ka peubuet sabe-sabe droe, han teureutô Aceh nyoe. Hampa, hampa, han teureutô, sabe-sabe droe ka tamukok, gai pok-pok jaroe. Dan pok-pok sabe droe teuh. Ka. Jadi uroe nyoe, nyang peureulèe talawan Jakarta. Bang Bangsa Setia. Na neuturi Jakarta. Bang Bangsa Setia, bah lôn peugah perhatian. Oke, oke, Bang Setia. Jok bagi-bagi watèe lé. Teungku Gron ka trép that geupreh giliran jih. Lanjut, Teungku Gron. Jeuet tatanggapi isu-isu haba bunoe. Tanyoe harus takalon ilèe bahwa saboh golongan hai peuhase masalah Aceh. Watèe jak damé jak teken jameun le kon dari unsur GAM mantong nyang hadir di Helsinki, banyak unsur di Aceh. Nyan baya tapike lam keujeuet, partai PA hai kuasai 80% suara di Aceh. Karena di Aceh uroe nyoe masyarakat jih ka meucampu. Kon masyarakat Aceh mantong nyang na di Aceh. Na masyarakat laén, suku-suku bangsa laén nyang dalam hal nyoe awak nyoe cuma imeuduek atau di Aceh tanpa ingin Aceh nyoe lheueh daripada NKRI nyang meunurot lôn. Ka. Geuteken lah saboh MoU nyang butir jih sabe-sabe lôn na patiga ka lôn peugah lam koma, Syeki tentang lahirnya partai-partai di Aceh. Ka. Nyang bertujuan lahir jih partai-partai di Aceh. Contoh tapeugah, itakengon. Kayo, mungkin nit lagot PA inan lah itamong lah lé partai lokal Aceh laén. Maka jih lôn sangat setuju lagèe haba Syeki peugah sebelum tanggai 14 baroesa, parlok harôh meunang di Aceh. Nyang nama jih parlok kon saboh partai, tapi na padub-padub boh partai lokal nyang na di Aceh tapeumeunang. Tujuan jih untuk di-cover semua mandum untuk ilawan Parnas. Ka. Kon ka lahé parlemen nyan. Insya Allah, keujeuet ka ramé ureueng droe teuh. Walaupun ureueng hai parlok partai lokal di Aceh kan hanya PA mantong, na Sira, na PAS dan partai-partai laén. Ka. Ada wilayah nyang hana itamong lé partai PA, ureueng nyoe itamong lé partai laén. Nyang tujuan jih partai nyan kan di bawah kewenangan Aceh, ureueng Aceh. Nyang dibah hak di Aceh dan tokoh-tokoh jih lôn kalon tokoh-tokoh lam pergerakan Aceh Merdeka cit. Walaupun hana geumat beudé, tapi ureueng nyan ureueng nyang peugah haba dalam konflik. Tapi ka meunan, ban lheueh damé, lahé lah statement. Nyang na mumat jaroe ngon idéh di Helsinki cuma PA, laén mandum-mandum bajeueng. Itu sudah melahirkan permusuhan di sesama geutanyoe. Kiban uroe nyoe taneuk peusaho tapeugah bèk dong pake di, tapi keudroe-droe. Pane talawan gob, adoh dong pake tapi keudroe-droe teuh. Sama lagèe kejadian baroesa, pak rubah cut takritik-kritik lé ureueng droe teuh ka taseurang ramé-ramé. Dan ilôn lagèe haba bunoe tapeugah, uroe nyoe ci uroe nyoe. Mandum parlok nyan dirangkul lé partai penguasa. Nyan parot deuh ureueng nyan berarti kon saboh keulompok, tapi beutôi-beutôi geuba nan bansa Aceh. Kon geuba nan keulompok gobnyan. Nyoe mantong peugah nyoe, nyoe kon nyoe mandum jih. Padahai nyoe bansa Aceh, ureueng Aceh, ureueng nyang pike keu naseb Aceh. Oke lah, jameun hana tamuprang. Tapi ngon ujong beudé, ngon gawa beudé keunong po cit. Hinan kheueh peureulèe tadidik sidroe peumimpin nyang ék geurangkul mandum elemen nyang na di Aceh. Baik nyan elemen ureueng carông, ureueng malém, remaja, pemuda, bina beu ék geurangkul lé ureueng nyan. Oh, peugah haba uroe nyoe gobnyan ka geupeubuet, ka jeuet ka geupeubuet. Tapi kan na keukurangan dalam geupeubuet lé gobnyan. Nyang keukurangan nyan nyang harôh geupike gobnyan, "Oh, lôn hana mampu rupa jih nyoe. Ka lheueh kuduek lôn uroe nyan. Hana mampu." Nyoe bah teukalon bansa Aceh uroe nyoe nyang mampu, nyang beutôi-beutôi pike. Bèk geutanyoe keudroe geuh até dikritik ka salah. Ka trok-trok ureueng laén dum ka seurang, ka peugah salah Syeki, peugah salah Bang Akmal. Lôn na lôn peugah haba keu inoe, sang Ayub ka tuléh nyang kon-kon lom. Tang-tang bansa Aceh nyoe tamai jih sidroe. Makè hana rôh lam nyoe. Padahai makè ureueng Aceh cit. Kon meunan bahasa jih. Jadi uroe nyoe, jangan berbicara golongan, tapi berbicara atas nama bansa Aceh. Nyang nama jih bansa Aceh, lôn bansa Aceh, Syeki bansa Aceh, Ayah Rahman Aceh, bansa Aceh, bansa seutia bansa Aceh. Inan. Inan keuh lah lahé bela nyang beutôi, nyang meurulông bunoe. Jadi, bèk dasar karena kepentingan golongan lôn, golongan lôn nyang harôh ikeue, golongan laén beu likot. Padahai golongan laén keuneuk bela nyan cit. Karena lôn teuingat that, 2008 pemilu pertama di Aceh. Inan kan itu nyoe ka tapoh bansa droe teuh, tapeugah pengkhianat bansa droe teuh. Tapeurayeuk di bansa gob. Dah, watèe ka uroe nyoe laju nyoe ka keujadian, takritik bacut ka. Awak kah beu kritik droe teuh gob hana, nyang hai duek pat, até duek droe teuh pih leubeh parah daripada gob. Kan meunan bahasa. Jadi, bèk sampai teulahé bahasa leubeh gèt iduek gob di Aceh nyoe daripada iduek ureueng droe teuh. Nyan cukup bahaya statement. Jadi, hilanglah jati diri ureueng Aceh untuk peuleueh droe keudroe. Ka keuh meugantung leubeh bak gob, alah mangat ngon gob. Droe pane na lé tapeuduek droe teuh golongan mantong. Laén hana tateumeung, neujak keunoe, oh, ka hana rôh, hana rôh mak beudé, ka hana rôh muprang, ka hana rôh nyoe, ka hana rôh jih, ka. Jadi bèk meunan uroe nyoe. Uroe nyoe beulahé statement. Asai nyang nama jih bansa Aceh dan layak geuduek keu peumimpin Aceh, nyang na geuteumiké bansa Aceh, nyan beurhak mandum-mandum walaupun pilihan rakyat dan teutoe. Nyang penting kan bèk jak ureueng laén nyang ék keunoe jeuet keu gubernur. Lôn bahasa Syeki bunoe sangat setuju. Droe teuh ka taduek hana mampu, tapeuleueh gob. Ka taseutui, tapakat mandum-mandum lembaga, tapakat na padub boh na parlok di Aceh. Tapakat dum ulama-ulama Aceh, taduek rapat meusigom Aceh. Takheun inan tati lam nyan, nyoe bibit geuh nyan droe peumimpin, droe panglima. Nyan. Kheun bak geukheun lé geuh nyan. Luar biasa. Oke, Teungku Kron. Lôn tamah mantong bacut teuk, jeuet tabagi-bagi peugah haba. Nyang laén gohlom peugah haba neutôp mic. Meunyoe hana teuratur, lôn peutreun kayée, lôn peuék lom. Nyang lagèe Teungku Abu Alua Basoka meunang geuék, meunang geupeutreun mic. Jadi, enteuk baru watèe lôn jok baru peugah haba. Nyoe lôn tamah ayat teuh nyan bacut. Inoe peumimpin ukeue Teungku, walaupun dalam agama, dalam ajaran Islam tu meunan cit geuanjurkan. Jadi, pemilihan saboh peumimpin nyan bèk meuheuet droe teuh. Bèk nafsu droe teuh. Kiban cara beumeuheuet rakyat. Meunyoe rakyat hana meuheuet, bèk sampai nyoe lôn peutreun usul lé, hana geudeungoe bang. Jadi beuna meuheuet rakyat, bèk meuheuet droe teuh, bèk nafsu droe teuh. Meunyoe rakyat hana iteurimong, bèk tapaksa droe yue aju. Ha, nyan beulahé peumimpin ukeue. Jadi arti sinoe tamusyawarah ilèe. Apalagi dinoe nam boh partai ka na. Ha, nam boh partai ka na nyan mewakili mandum elemen nan. Elemen agama, elemen ulama, elemen aktivis, anggaplah elemen tentera, karena ketua jih kemudian, walaupun dalamnya bermacam-macam na, dalam PA pun na ulama, dalam PNA pun na tentera, dalam PA pun na tentera. Jadi, tapi nyang kepala jih, kepala ketua jih berarti Muzakir Manaf, ketua partai PA, nyan mantan panglima. Lheueh nyan ketua SIRA, meunyoe lôn hana salah, si Muhammad Nazar, aktivis. Ha, ketua jih. Lheueh nyan, peue lom PDA, nyan sang teungku jih nyan. Lheueh nyan gab that, nyan ka jeulaih nyan Taliban nyan. Ha, dari ulama cit. Lheueh nyan PAS ulama cit. Ha, jadi nyan kon ka mewakili seperti. Jadi sinan untuk tajuk nama-nama soe nyang kira-kira dari hasil muzakarah nyan muncul sidroe ureueng. Oh, meunyoe dari dalam nam boh partai nyan hana muncul nyang memang layak kriteria jih, tamita dari luwa. Tamita, meunyoe sempat nyoe terjadi di Aceh, nyoe payah diteubiet ngiek teubiet ék nyang gata. Karena ka tarubah sistem tanyoe. Ka tarubah sistem. Hana lé mentang-mentang geutanyoe tamat ketua partai geutanyoe ék. Sedangkan geutanyoe lok leugong. Hana tamat sikula tan. Baru tamat le MoU Helsinki nyan, le tsunami. Baru tamat, geutanyoe ka tua-tua. Artinya ijazah dudoe tacok. Meunan cit kadang tabeuet dan tajak. Ha, jadi inoe tajok peumimpin di Aceh nyoe kon tingkat tapimpin lorong. Nyoe pimpin dunia nyoe tingkat Aceh nyoe. Karena dipandang oleh dunia Aceh nyoe adalah saboh wilayah, saboh mantan negara yang betul-betul Islam yang kuat. Seuramoe Mekah. Meunan jeuet keu peumimpin watée diyue pidato mukadimah lewat. Tajak paksa droe di sinan tajak ék. Kon bit-bit tapeumalée bansa. Nyoe nyang bék teujadi. Nyoe dalam periode nyoe, nyoe nyang tainginkan. Oh, memang hana pilihan laén. Harus jatuh keu sidroe ureuëng. Ka keuh teupaksa nyan hasil mupakat. Kadang na pandangan-pandangan, kadang na agreement-agreement khusus jih. Hana meudaleh. Nyoe nyang tainginkan nyoe beuna kompromi. Bék tapaksa droe taék deungon talakée droe, yue tapaksa. Tamita asée-asée peulacak untuk yue peubeutôi droe inoe. Nyoe nyang bék. Nyoe nyang tainginkan ukeue.